Bore yma, nath ni ar ôl croeso, da ni wedi bod yn cnesu fyny a hefyd da ni wedi bod yn hel pethau o gwmpas y stafell a'r adeilad mwyn gallu edrych ar pethau mewn ffyrdd gwahanol a sticio nhw ar tamad bach y carbod. Prawn ma, buon ni yn meddwl am dyheadau ni am ofna ni am yr prosiect. Nathon ni greu ynysoedd arbennig a buon ni jyst yn hel syniadau ar mwythgryddau posib. A wedyn fory, da ni'n mynd i cychwyn y dydd yn creu stwff efo papur newydd, ond di pawb yn gwybod be eto. A wedyn dechrau planio pethau go iawn i ddechrau prosiect 2 fi yn Glan y Môr, Pwllheli. Nice one!